Jisu Khrista zanc khou meic guayna ta riulou da re. Asei ngaymei lau thuan khou aniu Ravguangc ta tei thuanc ku nchamc khang khatni kata kalum nchamc khang kaganv phang dam khang ta meic guayna neihlou bam khwan e twna lwm gay e. Asei hei Jeff tuang prayer day the, ma ta aniu thayna bammei tuang the, Zeliangrong Evangelistic Fellowship ruina ministry hei daina takaina bam e. Heikumhmei khou asei prayer day khou hei aniu nina Jeff tuang ministry khou Ravguangc ruina talouna bam the, kumna taanv buna talouna bam khang aniu huayneymei khatnina tiipatmei ruina kumna machuang bam kho twna kumna karian datmei tuang e. Kumna asei hei aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei hei Jeff tuang former executive secretary khatni ntau ntau hei RNBA tuang Bible translator swna bammei aniu tuang uza Gaychaeng Suigaengmei ruina gaychamv hei phungc guanglou puni e. Kumna kamei ruina raclou nimei tuang Bible bam hei Kalumlu 51 tuang 10. Kumna hylou e, He Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou o, nthanmei le ntipmei lung ni tiilou o. Kumna mi tuang gaychamv hei aniu khang raclou pumei ganv khou aniu huayneymei le kazauhna aniu nking chuyna nking a khatni suaihiamlou tawmei tuang tingmik sw khang lungning khou tarimei kazauhna nking a bam kho twmei tei kum salou datmei tuang e. Kumna ntau hei aniu tuang uza khang, uza Gaychaeng Suigaengmei khang kumna pari ganv ta kumna tiiloumei tuang the, thuanc ku e. Ravguangc hymdaihmei sw diu, asei kamei ringcthau pi nungc, aniu nina pumh gayna, aniu khwan patna, aniu phay baanc kalung nuhna, kata kalummei kai khou guang kaduaina kalum mak bammei hei Ravguangc tuang zauzian e. Meic guayna neihla khang e na ning e. Kandih tuang luan rui pandemic nai tina, aniu hei ravkai ku da ni sini ku da taw mak ni bam tuang ning cho. Ravguangc rui nzianlouna aniu kandih ta tigaylou the. Meic guayna neihla khang e na ning the. Reyna akai kaikhunmei zat thangc ruina, kumna arammei guay khang kaluaina salam tiimei tuang e. Kumna Jeff, Zeliangrong Evangelistic Fellowship zat thangc rui nina, neihlamei tuang greetings tei arammei khang kaluaina phungc guangmei tuang the. Kumna Jeff zat thangc ruina thuanc kulou ni e, sei Jeff tuang taanv gaymei, hei zu taanc patmei hei, tiangdai thu arammei tuang phuamling ruina kumna phungcloumei tuang the. Syandui khou ni worker swna ni arammei rui mak gayna phungc bam tuang the. Sei hei neihla nchamc kho twmei hei mak karian tuang the. Ai lat sa gay mak khe, kummei sw tiki aniu tuang text khou ta gut kalou kho. Sei ai kapahloumei hei, tau pa kanmei Kalumlu 51 tuang 10. Psalm number 51. 10 khou ta kumna sa e, He Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou o, nthanmei le ntipmei lung ni tiilou o. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Ngana khou rui school kuna bammei dau rui, mi tuang Bible bam hei kumna sw guang the. Kumna lu swna ni kumna swan katumna swan e. Asei hei aniu tuang kandih khou revival guang a, kapaap lam thay pat kanmei, kuakloumei lam thay kanmei, Ravguangc ta nzianmei tuang panty khou tat gut ni ding the twna tat gut kanmei mpeyna nai the. Asei hei aniu bam bam gaymei nunc ha revival tuang thay nunc the. Ai hei nina revival tuang thay the. Revival guanglou khou ruina, apui apu ni rav ta thayna, Ravguangc khang taanc kandiu twna tiipatloumei khou ta, Ravguangc ruina ati hei laalouna kumna taanc bam tuang the. Revival tuang thay thina nang ai ruina, phay kaduai, phay kaduailoumei tuang syan tw ruina, Jeff hei nina ministry sw lana, ati hei ni theological study khang diulouna kumna, asei Ravguangc tuang taanv taanc taw bammei hei thow paan cho tiki meic guayna ruina phay kaduailoumei tuang taanv the. Kum twna ai ding bammei kahak hei nina revival tuang thay hina. Sei tuang text khou hei, kaluai dana aniu tuang panty hei tabui luan khou tat bam cho? Nang kiu revival tuang thay laa taw bam di tha, kathay thay bam tu ni, twmei tei zauc han khat tu khou na kumna ning tuang the. Sei kalwmlu 51 hei Second Davidic Psalter twna sa e. David ruina Bathsheba ntumeipui khou phay suilou khou tei, kapanty hei aman makmei tuang, guilt feeling, kapanty hei aman mak rap tuang, ningtow dan tiam, hei tu ruina kamei thau ding dat ngam makmei tuang, hei tu rui kata tin suanmei tuang, kakhou naimei guay katuang ngam sa thay suan thaymei guay ta sini, kamei phay suiloumei khou tu ruina kata swn suan lana thau ding dat ngam mak nga bam tuang. Hei lungning ta ravkei tuang e. Ravkei lana, asei verse 10 khou tei, gaanhmei zat thangc karih patmei tuang. O, ai kum bammei nuh bam pu di hei ke, twna karih pat lana, kathay nthay dat kanmei tuang, thau ding dat ngam kanmei tuang, taanc pat dat ngam kanmei tuang pary lam ta sa tuang e. Asei hei David ruina phay suiloumei ganv khou, aman mak nga, aman mak nga bammei kumna, aniu tuang panty ni kum de. Leader sw tina ni, pui sw tina ni, pu sw tina ni, sabuan sw tina ni, aniu panty khou ramh lam khat khat khou ningmei guang tang makmei ganv khou, talaloumei ganv khou aman makmei hei naina, thow kumhmei ho, na, school kumei kumhmei nganvna, kamei ngammei kasang hei karam the. Kummei zauc rui ki katuang result tei, kapui kapu ruina ningmei guang tang makmei tuang, kamei ho ngammei kasang karam ning hei ke, kapammei nunc kam kam tang makmei tuang kum ra twna katuang score, katuang mark tei raumei ganv khou kapui kapu rui pian makmei tuang, meic rammei kai ho gay nganv nganvlou bam, meic rammei kai thu exam thau pat bam, tabui suaina akai thu exam thau pat mak nga sanui, tabui suaina nang thu rank gaymei lou mak nga sanui na sa rapmei ganv khou si, alauna pu, aniu na pu ha, exam ni thau pat mak ning hei, college ta nganvna guang dat ding hei, si kalungning khou, kamei ho ngammei kasang karam de ke, kapui kapu rui ningmei ta taanc tanglou makmei ganv khou aman makmei naina lungc bam tuang. Kaneimei aman makmei zauc kamei hei tabui cho, maansei rui thaylou mak ke nang rui taanc maloumei tuang taanv. Lakhang kiu, cashier akhat, kamei hei cooperative society tuang treasurer akhat sw tuang. Kumlim hu loan tei, maansei rui thay mak nga kamei rui nkamh baihna loan ta karana khang lou tuang. Khang hu khang dat kanimei de tiki maansei rui thay mak nga, sw nimei luan khou rap makmei karana rui na how pat lana, khang tu khang dat nimei tuang de ke piu bam limei thu, kakhou aman makmei tuang, kalungning khou aman makmei tuang, taanc nimei tuang thiak khou ta taanc makmei zaeng khou rui, taanc maloumei zaeng khou rui aman mak nga lungc bam tuang. Hei nina aman makmei khat he, taanc laloumei zaeng khou rui. Aman makmei kathumhmei kumhmei rui na tabui cho tu the, sei dungc a bammei responsible swmei puipu nunc kumhmei ha, aniu nac nunc le meic rammei nac nunc ta kida ramei ganv khou, kainingmei nac thu gari gaymei ni dungc a, school ni sualou ding ha, kainingmei nac khang thu school gaymei khou ni ndiulou ngam ding ha, ai mu ni, ai pu khat swna, pui khat swna, anac nunc khang gaymei tiilou ngam mak ram ni, kaisamh gaymei talou ngam mak ram ni, kahu nunc tei rui ai sw suimeilou khwan e ta tau kum bam lang ni tuang ni twna si, aman mak tuang puipu khat swna kanac nunc khang rui kakhatlouna, aman makmei twmei hei, aniu hei kalam bai bai baina kumna nai he. Ravguangc rui kuaklou kan khung di hei na ning tiki, ai mu ni hei tei kumlou karam nina kumna aman makmei tuang nang tuang lungning hei, hei tei rui na nang ta sw suan rap tuang, charuangc guang na ngam mak tuang, thau ding na ngam mak tuang, kahu gut na ngam mak tuang, nang tuang potential nang khou ngammei azuh naimei ta nganvna, hei tuang aman makmei, taanc suailoumei, guang tang makmei tei rui nang ta kumna nim si bam tuang. Asei David hei nina hei tuang leina, hei hei kamei phungc khwan hei na, zanc tei pumc swna zaeng na khat hei mbaanv pumc rui kahawmei khou ta taanc malou rap twmei ganv khou, kamei hei nungai mak khe, mphaeng padat mak khe, katuang panty hei aman makmei rui na padikna lungc khwan the. Hei tei zingbangc kalanv ta kan the. Zip sung zip ziang thauna ning pat the. Katuang taanv bam khou ning pat the. Karup karianmei nunc ta ariumei ganv khou ning pat the. Katuang panty tei kumna tanmei, tanmei, tanmeina kum kan the. Tiki, asei verse 10 kairap twmei ganv khou David ha, hei tuang panty ta kalai patmei, gaanhmei zat thangc ta karih patmei how hei na, tabui cho? Ravguangc lwn thaymei, Ravguangc ta thay diangmei, meic ranamei ta kakhan bam san ha, Ravguangc ta thay mak khe. Akhou naimei aram swan ta chak atarana zauc bammei tu tha Ravguangc ta thay mu bu the. Meic ranamei tei hei, zauc ta lan Ravguangc zat karih patmei, Ravguangc lwn thaymei nai hei na. Reyliangmei khou David rui na, Ravguangc lwn thaymei, Ravguangc ta recognize swmei hei tabui cho tiki, ai ta lalou bammei guay hei, Bathsheba khou ni lat bam nuh e, Uriah khou ni lat bam nuh e, Job khou ni lat bam nuh e, thow khou ni lat bam nuh e tiki, ai ta lalou kamei guay, ai ta nungai mak ning hei nina ning bammei hei, as, thow khou pu dina, ai ta laloumei hei, maansei khou ta laloumei khou katuan pu di ke, ai taloumei hei, Ravguangc khou pu di ke ai taloumei twmei hei ning pat tuang. Ravguangc zat karih pat pu ki, ai malou kanmei, talou kanmei hei, taanc suailou kanmei hei thow khou cho tiki, Ravguangc khou pu de ai taloumei hei. Verse 4 khou ta, ai nang khou paap taanc the, nang khou talou the, ai nang khou paap taanc the, nang khou talou the. Se, asei hei, nang tuang suanmei, nthiammei, daihmei ta kanmei ganv thangc nang ningtow dat zihmei tuang paap sini, talou kamei tei thow khou talou tu cho tiki, asei Ravguangc lat rui samei ho, Ravguangc khou talou tuang hei tu e. Taanv gaymei guay ta ni Ravguangc khou talou tuang. Ravguangc khou ai talou pu di the, ai maanmei hei Ravguangc khou pu de maanmei. Nang paap lam asei ning pat pumei ganv khou, nang paap ta nang karaeng nimei hei, akhang rui theiloumeipu khang ai talou pu ding e. Se, adih khang nkhu kan tu cho, adih khang su kan tu cho, Ravguangc khou de tu e nang ai taanc maloumei ha. Kaneimei khou, nang hei latzan pou e, nang latzan hei nchumh the. David rui ning kaneimei khou Ravguangc lwn thaymei ha, ai rui kakhou taanc malou the, kumla twna, ata latzan sw nimei kiu ni thow cho tiki latzan pou hei Ravguangc pu di ke twmei hei ning pat the na. Nang tuang taanc suai kanmei guay tuang latzan sw nimei, nang ta tina convict sw nimei, thow cho tiki latzan pou hei nina Ravguangc de tu e ne. David rui ning pat hei na, ai rui na Bathsheba, Uriah, hei kai khou malou kanmei tuang paap hei kakai khou ni tiki Ravguangc khou pu di hei ai maanmei hei. Kumna ai malou kanmei tuang tei ata latzan sw nimei kiu ni Ravguangc kamei rui latzan sw puni. Kathumhmei khou kamei rui ning patmei ha, kummei zauc tiki thu, ata kading khou tidinglou dat nimei, restore swlou dat nimei ni Ravguangc kamei de. Ravguangc lwn thaymei kiu, akhou nthanmei lung tiilou da ro. Create in me a clean heart, O God. Tau thu kamei ha Ravguangc ta thaymei kiu, latzan pou e twmei na rap mak ge, ai talou kanmei tei kakhou e twmei na rap mak ge tiki ata kuaklou nimei, ata taanc malou makmei thangc tuang aphay ding thangc ta tidinglou dat nimei, ata damc thatlou dat nimei, ata kaluaina damclou dat nimei, meic than tiswlou dat nimei, paap maengmei tiswlou nimei, ai sei aman mak bammei hei luak atlou nimei ki thow cho tiki Ravguangc kamei rui muay de. Se, kummei ganv khou kakhang gaanv riu e how hei na. Kumlimei zaeng khou ra, he Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou da ro, ata damc thatlou dat tho. and renew a right spirit within me. Akhou nchumhmei bumaengc tei tiilou dat tho si. Arana ata swluaina bammei, apaap zaeng khou rui ai taanv khuaylou kamei tei arana ata swn zam rama swn suana bammei ti hei, hei guay lou galouna akhang bumaengc nthan kathanc tiilou dat ro. Kathanmei lungning ni tiilou o. Nthanmei lung ni tiilou o. Hei ravsuai hei, suaimei ganv khou, hei lungning panmei ganv khou David tuang panty ta kalai kan tuang hei, revive sw dat kan tuang, kaluan thau dat kan tuang, thau ding ngam mak nga bam kamei khou ta rui thau ding na ngammei tuang. Apaap kualou hei ai meic than di hei ata tinzilou the. Kalam hou Ravguangc kamei hou kualoumeipu de. Apaap lam thaymei kiu kamei e, ata latzan swna tinzilou nimei kiu kamei e, ata damc thatlou dat nimei kiu kamei e twmei hei kamei thay pumei ganv khou kaluanmei revive swmei hei guang kan tuang e. Asei ha Hebrewmei tuang lat ramh ata Old Testament khou heart, aniu rui lungthu twna ni sa ni. Heart, meic lung, alungthu twna samei ha, New Testament rui samei le Old Testament rui samei bai ma e. Old Testament rui na heart, meic lungning a samei hei, hei ganv khou ta mind, hei tuang meic tuang latkhan, meic buak, khuimei pi khou latkhan swmei baimei, meic lungthu thangc latkhan swmei bai e. Hei tuang ningting, meic pi khou naimei tuang ningting ti ha, Old Testament khou Bible translate swmei ganv khou, English khang translate swmei ganv khou, heart, soul and spirit. Hei mbaanv pumc ramh makmei guay, hei zanc tei pumc ramh makmei, alungthu, adu, abumaengc hei guay khang hanlou na mind ti ha. Kum tina buak, brain twmei ha Old Testament tuang theology khou piu mak ge. Old Testament khou brain, meic buak rui taanv swmei guay ti hei ni meic lungthu khang hi kariulou na. Kum tina bahap tawmei, ramh amu dat mak khang ning patmei, meic tuang memory za, ramh ata kabah thaymei, understanding. Aniu rui na meic buak khou rui taanv swmei tuang za guay ta nganvna, meic lung thangc, meic lungthu thangc taanv swmei khang hilou na. Kum tina sei David rui, Create in me a clean heart, O God. He Ravguangc, akhang nthanmei lung tiilou dat ro twna huayneymei ha. Hei lungthu khang ramh gayna si. Tiki nang tuang memory, ta kanmei thangc nang taanv suailoumei ta amu dat thui langa bammei tuang, nang tuang memory khou, nang pi khou, nang buak khou naina bammei, ganv khat rui nang ta kiu ramh ramh makmei tuang, nang tuang khuayzaeng rui sau guang pum ganv khou khuayzaeng latkhan twna zip kei langa bammei, meic zak thayna bammei, heikumhmei guay tei hei ni damc thatlou dat ro twmei tuang e, tw tuang e. Asei David rui na, akhang nthanmei lung tiilou dat ro, lung tiilou dat ro na samei hei, mind ni, nang tuang buak, nang tuang latkhan ni kathanc tiilou dat ro. Adu ni, abumaengc ni, alungthu ni, hei taanv sw bammei guay hei kathanc tiilou dat ro twmei tuang e. Kum tina kapwm a, nang pumc kapwm, nang swn, nang du kaguayna tuang kathanc hei Ravguangc khou nai e. Asei ha kum e tw thei, Ravguangc nac nunc swna aniu tabui sw ni, thowkumhmei kapaap lam khou sini thay mak bammei nai e. Asei aniu tuang panty kathanc sw nimei, revive sw nimei hei reyliangmei khou ho David kumna kapaap lam thay nin de. Nang tuang taanv simei, taanv gaymei, kalingmei ta nang thay ni tuang. Paap hei taanv zu zu bammei ta ramh mak ge. Ravguangc rui paap taanvmei ta kahaw mak ge, kumna sw di ki ho taanclou lana thay, zu zuna taanc bammei tei Ravguangc kahaw mak ge na. Tiki David khou gaymei kiu, taanclou lana, as, ai mu ni, si, ai mu ni, ai suai ning e ni, mi hei nuh mak ning e ni twmei tuang lungning ha, nang khou pat khang kage nai e. Asei nang paap ta karaeng khang kage nai e. Nang tuang taanc suailoumei lwn ta nang thay khang kage nai e. Verse 2 khou ta, I know my transgression. Ai thay e, atuang khuaymei guay tei, si. Ravguangc khou rui nang panty than sw nimei hei, nang paap lam nang thayna, ai suai ding e, ai thu paapmei ding e twmei hei thay rey khang kage nai e. Kaneimei khou, Ravguangc lwn thayna Ravguangc khou guangmei. He Ravguangc, se, he Ravguangc, ai hei, ai hei tuang aman mak mak khe, duak pat ngam mak khe, he Ravguangc, nang khou guang the, ata damc thatlou tho. Asei nang guang khang kage nai. Ravguangc khou nganglou khang kage nai. Meic gaymei ni, meic simei ni, latrik thaymei ni, thay makmei ni, syan naimei ni, maengmei ni, pumh gaymei, pumh simei, meic lwn gaymei, meic lwn simei. Nang paap kha rui duang nimei thu, nang ram thay, nang ram nai kha rui ramh mak ge na. Ki nganglou nimei pumc makhatna nai, Ravguangc khou. Asei David kumna, as, ai hei khou rui duang nimei hei Ravguangc khou na rui di ke twmei hei, Ravguangc khou karih guangmei kumna, asei hei nang ai hei guang khang kage nai. Archie William, aniu chabuan nunc gayna zauc bam khang e na ning e. Mipu hei Louisiana khou rui na lungc guangmeipu e. Kamei hei meic miwmeipu e. Lusuan nimeipu e. Tingkum chuihna kanei namei ganv khou, kati ha rape sw e, ntumei akhat ti hei nim e twna, kamei rui talou makmei ta meic rammei khuay khou rui kati hei lwmsina, jail tingkum tamruhna charuk raplou e na. Kang tingkum tamruhna charuk bam, bam e na si. Tingkum chuihna kanei khou rui na kang how gunmei ta, tingkum ringuna tachat khou rui na, kang kai khou rui na kati hei raclou dat tuang he. Kata kang khou, kang kai khou lou nungc tei, parole, without parole. Kakhei kalai de re, ti ti tu heipu ti hei thum pat ta khou twna lou tuang ram he, lifetime. Kapanty sansaeng kang khou bam kandi tho twna loumeipu na. Tiki Innocence Project twna non-profitable legal organization, latzan keilouloumei nunc, kumna convict swloumei nunc, kang kai khou bammei nunc tuang lam khou kathay dat lana, kum mak pu di ke twna raclou dat khang sw bammei tuang organization daihmei Innocence Project twmei nai e. Hei nunc rui na nzaeng aphu datmei ganv khou, heipu ti hei, as, heipu hei nkhuay mak pu di ke, kamei rap mak pu di ke, heipu ta, heipui ta rape swmei ha, nimmei ha, heipu hei kakhuay mak pu di ke twmei hei, tingkum tamruhna charuk kang kai khou bammei tang rui raclou dat tuang e na. Heipu ta rui na, tingkum ringuna tachat khou rui na kang kai khou rui duak pat datmei ganv khou, kandihmei nunc rui na katuang pary hei kathay dat the. Kamei rui nina AGT, American Got Talent khou, talent nai naimei guang akhiammei, lu suan khiammei ra gaymei khou ta kamei ni kazauh dat khwan nina. Kazauh lana, hei khou ta rui thay pat gay tuang hei, heipu tuang pary ha. Heipu ta rui sa e, apanty hei kang kai khou bammei dau tei, machu nai dat mak kumna miwmei le, mphuanmei na kha atuang panty hei, atuang panty lam khou machu thu tho tu the, miwmei le mphuanmei na kummei na sa e. Baihmei machu how dat mak khe kapanty hei. Apanty hei, kai le kumna kaphat ku rama, kachung khou, kai ni kai dat nuh mak, ku ni ku dam nuh mak, kai lak chung khou nkangloumei kum e. Apanty khou, apanty hei neihmik kai kan kum e. Tingkum tamruhna charuk kakhuay maeng a, khuay naimei thena nimlouna bammei tuang panty ta kakhan chuna. Ki kamei rui kumna sa e, rav ta thaymeipu lana, akhang ngam makmei tuang, akhang ngam makmei tuang, lungpuamhmei tuang, zaengsimei tuang guangmei ganv khou, lu suan e, khatni ai kalum e na sa e. Kumna ati hei nkhuaymei rui tu nim kei the kummei cho tiki thu, atuang baanv pumc ti hei tu nim siplouna kang khou lou the tiki thu, atuang bumaengc thu, atuang bumaengc thu tii nim mak khang ai karam e. Kum tina, ai tingkum tamruhna charuk kang bam masei ringuna charuk, ringuna tachatmei ganv khou, pana lu akhiamna ngam tuang e. Kandih ram khou kumna lungctow bam gay khwan e. Innocent Project kaengmei rui na kata lat pat dat nimei ganv khou kamei rui kumna salou e nui. Ai kumhmei kang khou bam gay e na, kang gay khou bam gay e na salou khwan ni ne. Aniu kandih ram ha, kum bam gay tuang de. Kiu ramh makmei tuang khuay zaeng khou rui sina, kum tina, kapanty hei aman mak nga, aman mak nga lungc bam khwan na, karey pana lungc bam khwan ni na. Tiki ho, ranlou dat khwan e. Kandih ram khou sini kumna ranloumei nai khwan e tui the ho. Asei aniu Ravguangc hei thu. Tabui kumhna nang tuang ryanramei, nang tuang aman makmei, nang asei hei duak palam nga bammei khou ra, ranlou mak nin cho. Nang ta ranlou nimei Ravguangc zat tha kiu nang karih pan mak ge tui the thu. Asei hang zat thangc tei karih pan mak ge tui the thu. Nang hei kang khou bam kum bam puni. David kumna, kapaap lam khou rana kakhatna, ata gulou nimeipu ki thow cho twmei kalun thay mak ge tui the ho. Aniu hei kumna ryanra bam puni. Asei ha. Aniu lungning ha. Hei guay ta galouna Ravguangc zat karih patlou khou. Akhang nthanmei lung tiilou da ro, ata damc thatlou da ro. Akhou bumaengh kathan kiu tiilou tho. And restore unto me the joy of salvation. Neih khat khat ai Ravguangc ta laalou kamei tuang, guloumei tuang, ringh bam phangmei tuang, neihlamei tei ni. Akhou tiilou da ro na sa ne. Nang malou makmei hu thangc adih neihlana lungc bam kan tuang cho. Hei neihlamei tei akhou tiilou da ro, twna Ravguangc khou huayney e. Revive swmei tuang panty kiu hei ta de. Asei aniu tuang panty hei revive sw khang kage na e. Kalun tan tan lungc bammei tha meic rammei revival tuang thay rey tu bammei ganv khou. Nang ha bou keyna duak pat ngam mak nga kumna bam bam puni. Aniu Ravguangc ram gay kiu maansei na rui na kakhan tang mak ra khwan e. Hosea tuang Bible khou how ning e. Hosea 3 tuang 1. Ringhpouc rui akhou sa the, nang tatna karam khangpu le lungcmaanmeipui nang now khou tei nang ramzian lialou da ro. Amei Israelmei baihmei rav nunc ta kalumna khatni ravmaengc guay khou katloumei luairin tian tu nina tu bam sini ai rui kaniw ta nzian bammei kumcna nang kata nzian o. Ravguangc ramzian kiu, Ravguangc rui aniu ta nzianmei ramzian kiu, nang gaanv khat swna, nang kaipui, nang kaipui rui meic rammei ta zimduang datna, meic rammei ta nduang datna bam pum ganv khou, nang gaanv khat swna kuaklou ngammei, kum bam tei sini nzian ngammei, kummei ramzian zian e twmei na Ravguangc rui aniu ta nzianmei ha. Ravguangc rui nzianmei hei kummei nganv zian e tu e. Kadaeng khou lungc a lungc a meic rammei ta swsuina how gayna tat bam tin sini, kuaklou dat ngam nzianmei, nowpu kummei gaanv ramzian tei Ravguangc rui aniu ta nzian e tu e. Ravguangc rui aniu ta nzianmei hei aniu gay khou na ramh mak bu the. Nang hei kumna meic rammei ta lunghlou datna, ravbaihmei ta kalum tat bammei phak khou Ravguangc nzian de tu e nang ta. Kummei Ravguangc rui tabui swna nang tuang paap asei kuaklou mak nin cho. Asei aniu tuang paap lam khou rui ryanrana lungc mak khwan e tu the. Asei hei khou ta rui thau ding dat khou, thau ding dat nimei kiu aniu Ravguangc zat thangc karih gu khou twmei hei kabailou tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw diu tho.